d-neǧǧ awal skud ur nezdiɣ akal. D inzi i d-inna Ben Lḥanafi, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Azul fell-ak a Ɛacur, azul fell-ak. Keččini ur tessineḍ ara akk inzan n zik, lejdud-nneɣ? Yella yiwen neɣ sin akken i d-awiɣ. Ini-aɣ-d ihi qbala. Imawlan ṣebren, imɛezza kefren. Axxam ur nesɛi tamɣart, am yiger ur nesɛi tadekkart. Iẓri d acu i t-ijerḥen, d lmut n win ɛzizen. Ma yemmut umɣar, tɣab lbaraka. Ma yemmut ufellaḥ, tɣab ṣṣaba. Ma yemmut ilemẓi, tjerreḥ tasa. Aman n tregwa, cciɛ isaffen. Uqbel ad tezwirem di leqbiḥ, nadit ṣṣwab ad tafem. D anagem i yenɣa fad. Yir tagmat am kalitus. Xas yesɛa ṣṣifa messus, mebɛid i yettak tili. Si tbirt, zeddig wanida tettnus. Ma temẓer tersa f murḍus, ad s-semmin medden lfuḥa. Amek ara ḍeggreɣ tagella imi d aɛebbuḍ yella? Ala yessayay. Anda akken i ḍemɛeɣ tafat, i ufiɣ lehwa tekkat. Akken nnan medden iwata, iweǧǧeh umayeg i tyita. Yuɣ aselɣiɣ i umelɣiɣ. Tenna-yas tixsi, ulamma kesseɣ zellmeɣ, ulamma ɛuẓgeɣ selleɣ. Lehlak ur nelli deg-i, cubaɣ-t i ttejra teslent. Čča lqim, yebzeg wuglim. Lḥebs xas yebna s ddheb, isem-is d lḥebs. Wagi d izli i yexdem Qasi Ɛebderreḥman. Ad t-iḍekkeṛ Ṛebbi s lxir. Azul fell-ak a Weɛyi. Azul a gma-tneɣ Muḥend. Keččini d afennan, bla ccek tessneḍ inzan-nni n zik. Yewjed-aɣ-id yiwen, nezmer ad k-t-id-nini dɣa tout de suite kan akka, akka neqqar akken imezwura, win ma ɛerqent ignacent. Azul fell-ak a Mass Busɛed Ḥemmar. Azul. Keččini d aselmad, bla ccek tessneḍ inzan-nni n lejdud n zik. Ma yella tecfiḍ kra deg-sen, awi-yaɣ-id kra, aql-ik qbala. Taɣrast mi teččur tessufuɣ. A win yessiɣzifen amrar, ixef-is atan d aɣuri. Yecna-t Meɛtub Lwennas, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Awal d aciri, mačči d asmiri. Taseṭṭa tekna ɣef wayen turew. Ma ṭṭsen waman d yisɣaren, taɛdawt ur teggan ara. Jebdeɣ amrar, yenhez wedrar. Aɣref yedduklen ur t-ittruẓ yiwen. Win yeččan yečča, wayeḍ tarbut tekkes. Lemmer yettuɣal lxir, tili yuɣal i uzger. Di ddiq i d-yettban urfiq. Nnig ubrid, ddaw ubrid, leqrar-is d abrid. Axir tameṭṭut iḥerzen, tayuga ikerzen. Akken yella wass, ad ikkes umeksa. Aɣref mebla idles, am amdan mebla iles. Win ur nesɛi nnif, awer t-id-yaf lexrif. Yir lehdur qqazen rennun, yir leǧruḥ qqazen ḥellun. Teɣzi n wawal ur temɛin. Ma d lekseb, ffel i udrar akkin. Tettban tidet d awal, neɣ ahat sin. Argaz d win i tent-iferrun, mačči d win i tent-iḍellun. Tasusmi am ṣṣyada, tettasḍad ula d izem. Akuk kan, ifen-aɣ i tmeqbert amkan. D acebbaḍ axir laẓ. Acu k-ixuṣṣen a Bu Ɛeryan? Yenna-yas d tt-ixuṣṣan. A Bussad, qwan aṭas n yinzan, ur ilaq ara ad ruḥen. D inzan i s-iferrun timsal. Am wakken yeqqar yiwen n unzi, yemma tettcuḥḥu i ubelluḍ, iɣerdayen faqen-as i ubumexyuḍ. Yella wayeḍ, win i ɣ-yeṛwan ar d aɣ-yectiq. Yufa uzedduz afus-is. Menyif axeddim amnafaq, menyif wi ṭṭfen wi bran. Ini-d awal bu 100, tasusmi teswa 200. Azul a ɛemmi Ḥmed. Azul fell-ak. Bla ccek ula kečč tessneḍ inzan-nni n zik, lejdud-nneɣ i ɣ-d-ǧǧan. Ama d baba ktuten ssneɣ aṭas, mais ur t-id-wwiɣ ara. Awi-yaɣ-id kra n yiwen neɣ sin wid mi tecfiḍ. Furar, furar iffeɣ d aɣurar, ur yečči aɛebbuḍ, ur yerbiḥ uḍar. Aqerruy yemzel yezlef, yeṭṭammaɛ ad yeɛlef. Wagi d inzi i d-yeǧǧa Ccix Muḥend Ulḥusin. Voilà. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Yeɛfu Ṛebbi. Ɛli, ɛli, aɛeqqa-nni yeɣli. Wi bɣan alqim, yessemsed agerzi. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Azul fell-ak a Racid. Azul. Kečč tessneḍ inzan-nni n zik, ini-aɣ-id yiwen. La, yecna ciṭuḥ. Awal iqsed win yerḥa. Tarṣaṣt teqsed win yenɣa. Qeḍran ma yezwar s imi, tamemt ma tegri wumi. Afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tufsus. Tiyita ur tuḥwaǧ asif. Win yettabaɛen taqeṭṭiḍt, ad d-yeqqim mebla taceṭṭiḍt. Ttenyif ṣṣber yir mensi, ttenyif ṣṣber aqlilaḥ. Taɣect n medden tenfeɛ, tinni ay useblaɛ. Efk-iyi lehna ad ǧǧeɣ akal. Akken xedmeɣ ur ɛeddaɣ, i dderya ur d-uriweɣ. Akken txedmeḍ ur tettɛeddayeḍ, i dderya ur d-uriweḍ. Win yeṛwan, yerr-d aqelmun. Yella ugellid yesrusu. Iṭekkec uzger cenna. I weɣyul ayen yerna. Win yesḥalfen amzun yewwet. Win yewten amzun yenɣa. Awal ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yaru kra. Wi s-yennan adfel yeḥma, akken ula d tagmat telha. وجهه دايما مصفر، ما بقى له حبيب ولا جار. Deg ay iɣil, tura ma tebɣiḍ, bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ kra n yinzan n lejdud-nneɣ at zik, ma yella tessneḍ kra n yiwen, ini-aɣ-t-id qbala. Oui. Bon, nekk ad k-d-awiɣ kan rapidement sin. Yella yiwen yinzi yeqqar, zik-nni ma k-qqaren Leqbayel, qqaren imi ara d-smurǧuḥent, ad d-alint. Azul fell-ak a Dda Mḥemud. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Muḥend, ɛeslama-k, mi d-tusiḍ ɣer ɣur-neɣ, mreḥba yis-k, ad yesɣez Rebbi leɛmer-ik, d ayen lɛali i txedmeḍ. Ini-aɣ-id kra n yinzan n zik. Win yebɣan ad yuzur, yilqiq. Win yebɣan ad yiɣzif, yirqiq. Dda Meḥmud yenna-yas Mhenna At Weɛmiruc, ad t-irḥem Rebbi, yexleq Rebbi lɛibad-is, wa imelleḥ, wa d amessas. Mkul yiwen s lqedr-is, mačči d cclaɣem i d argaz. Yenna-yak ad ineɛl Rebbi tixsi isersen akk abernus i yirgazen. Azul fell-ak a Racid. Azul a Muḥend, azul. Kečči normalement la génération-nneɣ tessneḍ inzan akk n zik i ɣ-d-ǧǧan lejdud. Ciṭuḥ, mačči aṭas, mi nessen ciṭuḥ. Ini-aɣ-id yiwen neɣ sin qbala, ihi. Ad nini sin, ini-ak acu d zzman-ik ay ifker, ini-as akka deg wasmi d-nekker. Voilà, ini-as, xerq-iyi azger s iri-k. Ini-as win yeččan yemma-s am win yerrẓen deg wammas. Tanemmirt-ik. Tirrugza n bab-is. Ula d kečč azul fell-ak. Ini-aɣ-d kra n yinzi. Azul a Dda Muḥ, ini-as asmi yecbeḥ udfel, ur yewwit ara. Win yeẓḍen ur yufaf. Am i yebna ɣef yeɛǧeb ad t-yaf. Azul fell-ak. Azul fell-ak ay d kečč, nniɣ-ak tagma Sumika, nḥemmel-iken ay aḥṛuq. Sumika, nḥemmel-iken ay aḥṛuq. Sumika, nḥemmel-iken ay aḥṛuq. Sumika, nḥemmel-iken ay aḥṛuq. Azul fell-ak. Azul. Azul. Tessneḍ akk inzan i kul n zik, yiwen neɣ sin? Acemma. Ini-aɣ-d yiwen neɣ sin, ih. Yal ɛawed yezri. Yal qerru meɛnayet. Yir zzayla ur tettleqqim. Yir lɛebd ɣer lɛeqqil. Yir asɣar ur yettleqqim. Izlan-agi a Rezqi, yecna-ten Yusef Abǧawi, ad t-irḥem Rebbi, ad t-yeg Rebbi n ṛṛeḥma d lǧennet, ncallah. Azul fell-ak a Naṣer. Azul fell-ak, lɛeslama-inek a Muḥend. Acḥal uya ur nemlil ara. Illa ɣayeb, lmektub Rebbi kan ur d-isemlalen ara. Ass-agi bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ kra n yinzan-nni leɛwam. Akken sin akken ufuḍ ṛṛay-is, lmakla itbeɛ-itt yiḍes. U yella wis sin akken s-tella, taqubaɛt. Taqubaɛt, anɛam, ih. Yenna-yas ur nesɛi tarbaɛt, umi ara yeqqim tajmaɛt. Amek ara d-iniɣ, ahu, amidan amila. Tanemmirt. Siwel-as i Bus. Yenna, win iwalan lɛula drus, yečč lḥeqq-is, iḥezq agus. Siwel ay igider. Yenna-yas, yir tagmat, yif-itt nnger. Siwel ay iḥiqel. Yenna, yir zzwaǧ, yif-it fiḥel. Taseṭṭa ur nerri tili, awer tili. Ma d ddwa d ancar, ma d tawant ar lebḥer. Amer ẓriɣ ay yečč weqjun, tili wwiɣ yid aɛekkaz. Aḍar ma inuda, ad d-yawi lada, neɣ ad d-yawi amedya. Ul d agellid, aglim d ayeddid. Ulawen d idammen, mačči d arkasen. Faḍma d Mḥend mraḍan, at taddart bḥal iḍan. Llan wid yettḍurrun di lqaɛa, akter n wejṛad f lfakya. Anwi i kem-isluɣen a tala? Tenna-yas d wis tlata. Axelxal tersa-t twenza, mačči d tiweṭṭsa. Ad yili Rebbi d ssat uxelxal, mačči d ssat uxellal. Zzher am ẓṭif, wa tefka-yas, wa yettṣerrif. Meggez uqbel ad tgennzeḍ. Ur zeddeɣ d yemgiǧen, ur tteddu d wi ttaǧǧan. Win yettraǧu wali, ad n-isnili. Yebra ɛdab qelbi saɛt ma yezyan. Yebra ɛdab qelbi saɛt ma yezyan. Ad nbeǧǧ awal, skud, skud ur uziɣ akal, ur uziɣ akal, ur uziɣ akal.